Dukes Budaya noh, bareng teman-teman, ada Bang Kiran, Bang Nanang, Bang Iwan, aduh noh, ya. Ngarak tamu dari Jepang. Jepang. Ya, dari Jepang. Ya, dari PT Kinto Indonesia. Kinto Kaizen Indonesia. Selesai. Bareng teman-teman ondel-ondel sama palang pintu. Subscribe, subscribe. Jawaranya nih, Bang Iwan udah lama nggak kelihatan ya. Siap. Nah, tuh. Kinto Group Indonesia, Kinto Indonesia. Ya ini pawangnya. Ntar ngadu di sana. Ini kita beresin dulu. Ini saja Pak? Hah? Ini saja? Apa? Ini aja? Iya, dua mobil ya Pak? Dua mobil. Oke. Oh. Oke. Yes. No. Kalau selesai and side by side. Oh, yes, right. Side by side. Oh, okay. Bantu, bantu. Emang kamu tahu rawa? Kamu tahu dari mana? Kamu tahu Jawa ini ayo punya sedikit permainan. Musrik! Jadi syaratnya masuk kantor sini kudu bisa joget. Buset, main silat. Oh, main silat. Asal abang tahu silat dari tanah Betawi gerakannya memang sedikit menyerupai tari, tapi sekarang banyak organ tubuh yang pada mati. Iya lah, Gua datang jauh-jauh dari Jepang gua bawain. iya bisa nggak bahasa Jepang? Lu tahu Shinchan? Tahu? Nih, ayo lawan Shinchan. Kalau masuk sini kudu kuduin palang pintu. Kudu bisa main pukul. Oh, kudu bisa main pukul. Iya. Bulan roy jangan dihitung baca roy kudu pelan-pelan. Maksudnya? Nih, gua baru sama arwah Bang Pitung kalau anak Betawi kagak bisa ngaji sama main pukul. Buktiin. Hei, hei, hei. Oh, banyak-banyak. Banyak datang ke rumah. Mau belajar main pukulan? Kita ngobrol rame-rame. Ayo, ada di gua modelannya. Ada bang, ada bang. Yang ini gua disuruh lawan. Lawan dah. Ah, gua takut. Bang, jangan. Ujung gawe katir, ujung beling. Maksudnya? Baju celana lu boleh Jawa tapi sayang gua kalau ke tukang beling. Oh, apa itu? Jadi lu kan gua tukang beling. Lah iya. Tapi satu tuh gua boleh naik metro mini disangka malik. Maksud apa? Baju lu kayak Jawa lu semalam pakai rok mini kali lagi. Ayo, lu jangan bilang-bilang dong. Gimana dong? Ayo, Bang, bang, bang. maksudnya? Naik naik Sultan Tangerang. Lalu Titik menurut pengalaman kawan. Ya. Biarkan ini tidak jalan bang. Beli sebuah. Orang ini ngajakin berkelahi. Iya. Pasang kebo-kebo. Kan udah. Lah, kebo kakinya berapa? 4. Udah. 4. Kan sama aja. Ayo. Bye.